Bisi kedegma anggai tangka boku lim kate perma wana masingsa sini anugia bemar manjakja jana kertei nungna kertei kebema thayo sak hamnani bagai sak naijaka pia hamliya paithago ke doctor bai sawi rejaka bokrok breno tirmar unani nai tongkha hani bai phatar hasebo thangke hamana hane khakawi chonglakha lim kate permani nukhung ni proro nukhung sugya saibo kere thija randija hani bagai jodo tongko song lokorong thani khagnang lokorong thani bo koimung naraka kisa chuba jadi hnai bosa tong bo bosa bai ma tongya sa khamene bagai birimane ko thongbo pura sawi chuba chu sanka boko limka te porma tai nukhune pororo nonu kami rokunga ponse bufuran simin yang omahai sakhamya mani ni je pogmahai lengmani omahai bufuran simin nang bobo mana at kasaro kok samang pogui omahai ingko at kasya kok ingko samani pogui kanggo ka sersangai mini malangai rogo budam sarakai neng kanggo dan bokro jamu hati nak hanya ka tunjuk bok nama komka mogol boluma komka joto bagai joto tong kosong lokor pron tam kok kasanan mucung bawai koi mu sanan mucung alo iko subaso kisah lokor subaso ingko ribe ite mana ribe makan mana yang koi Ongin kalau kai angwanya thuka hangkai bo hordi bora at kaisa leng phayo leng phaka hangkai na bo wo khelang phaka na mo tangwai mutin khang ka hana na rakha na la khoro sung thu sula liya ya ko yaw mo le la ya ko ka ai kha buzaro na hara na kha nai bong yang ya hangka kai doktor bo talang kha doktor bo hapani aro bo talang kha sidi skin khai na ho khai kya mental hospital bo talang kha koi talang kha agor talang kha jeng busu bo talang kha income khai cha tai jeng no ko no kuri sha borok ek motor wa khalsawa som khalsawa seng bukan khalsawa atikina seng ana yang guru nai mane bagbo seng successful khaimaya busu umur mungka cintaran inde bom nongi mo blog onse tole tamro bomza blog kami khosondra para nge blog ka kolanpur nge ingo pe post office ke ba ingo tai gila to kita non ponche inde sini project kai ko ingo gila to kita mini bo tam kala ana ayung guru kalayo bufuran simi bo omahai bemar kotor bai kubu gadalai bini sakro omahai hamero kumba bokai bono kai rohore ya koi busai busabai busa manka masa manka busa 2 bosorong kha 2 bosorong kai busai thangman pore khaino bo nogo kifili phekya busai bo thekang kai tai busa bosiarai bono bukra sung rohliya garo yanga bono kifili phekya bo agun nasa bosara thuyo agun ba theke ingko pus masok hangrai por bekan tunai ko bo mag masok phayo mag masok phake ka mag se so khanya bo phai angmai thuwo angmai jawo engka bine ama habe manane tak boy bisibri kai to ha bisibri kana kai to hatai ko nge tabuk joto hastene lokorokno bini bagi neng tamro ko kasana musu tamro sana musu mo hastene lokorong ang tabuk ani ngo ang ani khasang maya pare bor mo jotono no bono subana ne he ang khakhayo jotono subana ne songo nga awno bodo soy hayana jase kapana sen hamza bana haksalo kya talanga sen naine musu man doktor tlanga naine musu ma bagai sungjo tno lokorono koyo ya suba sumana na noni mo sabok lai nongo jani song maribo kuplai ngai sabok sinara song marenga kepalai na ka chini komal kolai sar gelayo bono neng tamro kok kasana musu ngote bono ko kasana musu ma khai anggo bono ana ing guru na hasalo klang kya naine musu ma anggo bono bisa kok khai kasana musu ngota nongoro ne mile ati naro na imbalan no ati ke sana musu zaman angga gelai ka bo mala ni yang ka mala nya gelai yang ka chenga ini kata bash wale to tabu aboni bisingo neng tabu je omahai ko posong mari kuplaing zat chini MDC komal kulai sarno neng koi nen musu je omahai jingalo tu kisisa subamu omahai mo jingjalo anai brini sakni
sak hamyano nayani bagai angbono chini komal koi sarno koyo kisa suba manani bagai angbono kojawo chini mo takok komal kolanya Macam joto tong kosong lukurok no bono. joto tong kosong lukurok no bono joto no koyo zaman tai joto no kisa misa suba dito Suba mu mangkening bono borot langi pondok nih bos hakam no borot langi wan juga. suba sumang hangkai ba iko haksa logo kono silchok dika logo kono talangan nih hawa songoi tongmani kokta Keba coba namu sungke coba imanu rozak nikumawo Khwai Kolanpur Adi Block Pramod Nagar Panchayat Lokha Chandra Para Bank details UCO Bank Kolanpur branch Jintu Deburma account 09343210684580 IFSC code UCBA 0000934